Nagka-aksyon tabang medikal kita ngunya na pagkahapon. Partner, ini partner so naghagad sa tuya ning tabang duman sa may parte kan buyo ma nito Albay. Sige. Kaya partner, iyan ang istorya partner ni may kamatean na sarong tatay ang hagad partner is tabang medikal. May hypertension siya partner, naigwa naman in mga komplikasyon. Kaya dito sa tuyang programa partner, matatabangan ta siya. Mga ka-aksyon, dalanon ta ini. Ang kamot niya naghihilo pagbang lalabang ginamarlipot siya. Pati ang bitis niya naghihirilo. Kaya gusto ko makaagad kita ba. Dati nagpabulong na, pigpa. Mulong kisa STB sa nito. So, peling sa puta. Minsan Dati ka po ba siya pagkaangus. Ngunyan, iyon na naman. Sa puso. Dahil mang kinipirin siya. Pigkuyan ko na may pa. Kuyan siya sa doktor tanganin. Maramang ko na nung namatian niya. Sabi ka na ba? Bad sa bato. Tapos nagukulog niya ni. Ba't hindi? Tapos iyan, ang relipot na. Nagigirilo yan kamot. Ano po ba eh? Mga 1 year na po yun eh. Mga 1 year na. Pero, ano po ang trabaho mo? Kaya makusog ka pa? Yan, nag-umaman lang po. Dahil daw inaabot sa musulawas. Nagaring nag-aral nung ano, ang nagtatagas ko na po ini, nagpakulog ko ini, mga ano, Puso niya. nagkakapos na ako sa pag-aangos, arkaan. Pero di Kaya- pa talaga ikanapa siya kapan. Sinik up po, pero sabi, wala man da akong ilang. Gusto ko mapailing so digdi niya pag nagkukulog. Kung natata, pati ang bitis niya nanrelipot tapos ang kamot nagigirilo Gagad akong kuya na makapabulong ko laman. Tako maraman ko na ang ilang matawang tamang bulong tabi. Kuya, ano po ang pagkabuhay? Nagdataing sampo, nakikitay lang sa mood. Ang sa jambo, 8 ito, minsan nagkaamang kaming 10 na maghapon sa 8. Kung minsan so ordinary, 25 lang. Pero po, ang aking yun ay, 11 po. 11. So, gabos ito may nakakatabang man o paano? Anas may pamilya, kada ko lang na may pamilya na, man kinakatabang sa muyang ko yan. Tapos, saro ng maestra may pamilya. Ayan partner ang pamilya at Daria mag-agumian partner na ang hagad sa satuya matabangan sinda in terms of medical. Ang kita kang pamilya partner, 8 times 10. Oo, 8 kada bugkos nin Jumbo. samod. Tas ito 8 times 10, nakakasampulo sila nakakasampulo maghapon. sa rong aldaw. So, gura ano yan? 80. 80 pesos. O 80 pesos, ibawas mo sa pagkaon, so gabos. Grabing pagtios, tapos araw kaan partner, may pigmamati pa. Kaya, yan partner, tatabangan ta sinda sa paagi partner kan sa ina pangangaipo sa medikal. Kaya sa Wednesday partner, iyan, ipapahiling ta ulit partner kung ano ang satuyang naitabang. Kung ano ang aksyon nagigibuhon Yes, kang tabang ora mismo. Correct partner. Iyan, subag agom duman sa may parte kan buyo ma nito Albay.